Trugarekaat dit-te ale Patrick. Bon, kemer ar gaoz, ha mod all Tangi a c'hello klotaat, klask a rin bezañ berr evit klotaat ivez pezh zo bet lâret diwar-benn an dazont, pezh zo graet. Ez eus evel-just afer ar C'huzul-Stad hag ar gouarnamant en deus kulet war afer ar Karta Europa, met bez' eus ivez al lezenn adnevesaat ar skol hag a zo bet votet gant ar gant an Assemblée nationale hag a tremeno dirak ar Senad dizale, enfin e miz Mezheven, hag aze ivez eo sapre kuladenn peogwir n'hon eus gouniet netra, kollet memes. Setu meur a dra zo hag pezh veo graet. Setu kinniget, enfin, oa bet deoc'h gant Serge eo bet kaset ul lizher. Ma n'eus c'hoant Diwan kas ul lizher e-unan, perak pas. Kaozeet oa bet eus ar sinadeg, kaozeet oa bet eus an traoù. Pezh eo graet da gentañ, memes tra, eo klask ober un... Enfin, graet vo un emvod kelaouiñ e Pariz ha klasket vo kejañ gant tud ar PS e straed Solferino. Setu vo gant Eskolim, enfin Eskolim a-benn fin ar re deus aozet manifestadeg deomp-dezhi e Kemper, e Touloza hag all hag all. Evit ar poent. Neuze un emvod kelaouiñ hag kejañ ma 'z vez tu gant ar PS da gentañ hag ret eo soñjal evit ma vije cheñchet an traoù evit ar Senad eo ret e vije pouez, enfin ar penn diwezhatañ tout eo war-dro an 18 a viz Mae, dibenn-sizhun Pantakost. Setu ma peus c'hoant dija pouezañ, sur 'walc'h, nemet e vije ur burzhud da cheñch an traoù, met sur 'walc'h e vo graet traoù etre ar 17 hag ar 17, 18, 19 a viz Mae, hag emichañs e vo graet un dra bennak e Pariz en-dro. Da lâret eo ma'z eus n'am peus netra da ober evit ar poent, n'am eus netra raktreset, e vije mat mirout marteze an dibenn-sizhun-se evit sikour ac'hanomp. N'eo ket dav bezañ niverus-kenañ, ar pal n'eo ket ober manifestadeg gant kalz-kalz a dud, met ober pezh 'vez graet bremañ happening, hein, hag gwir eo daoust m'emaomp ket tamm bet a-du gant nag doareoù zo nag ar palioù. Pa vez gwelet pegen efedus eo stourmoù kaset gant kidstourmerien 'vel ma vez hiriv an deiz a-enep lezennoù zo, d'am soñj ez eus peadra d'en em soñjal war deroù stourm. Da lâret eo marteze le harcèlement giz ma vez graet a c'hell bezañ un dra bennak dedennus, met ret eo prientiñ an traoù. Hag ar soñj zo kentoc'h mont war an tu-se, ober traoù gant nebeut a dud, n'eo ket dav bezañ niverus-kenañ, met traoù efedus hag a c'hellfe bezañ gwelet.